muaj lub sab los lub plawv, rov qab lub nrhab Vaajtswv fuab tais ntuj. Lub teb chaws tsis txhob hmoov fuj kev noj kev nab kev sawv nyob rua lub nplaj teb nuav. Tes ntawd yuav coj koj rov qab moog tsis cuag. Me ntxhais, tes koj lub sab lub nrhab txuj sab lub nrhab lub ntuj ceeb tsheej tshaj nyob rua Vaajtswv lub teb chaws tshaj, es koj txhaj le yuav tau lawm txuj sab. Me ntxhais, koj puas paub tas lub neej nyob rua lub nplaj teb nuav, yog koj lub chaw tuaj los ua qhua, yog lub chaw nyob ib vuag dluab, muaj nab ib nub Vaaj Yexus lub caij lub nyoog lub txuj tes, koj yuav muaj txhua tsav txhua yaam nyob rua lub nplaj teb nuav laij ncu. Koj puas paub tas kev nplua nuj yog dlaab lawm ntxwg nyoog lub ntuj, kev ntshaw nyaj yuav tsis tau lawm txuj sab. Npaj koj txuj kev ntseeg ua ib txuj kev ntseeg ruaj ruaj es koj tug ntsuj los tub plig txhaj le dlim kev plum los kev tuag. Tuav koj txuj kev ntseeg kuj dlawb dlawb huv huv, es koj txhaj yuav rov qab moog txuj saum ceeb tsheej ntuj nuav kuv me ntxhais Nkauj Seeb os. Koj puas paub tas lub neej nyob rua lub nplaj teb nuav, tsis has tus laug tus hluas tus muam los tus pluag muaj ib nub yuav muaj laij ncu. Npaj koj txuj kev ntseeg kws yog txuj kev ntseeg tseeb tseeb, es koj yog tus kov yeej, muaj nab ib nub koj txhaj yuav rov qab quas zog moog txug lub ntuj ceeb tsheej no kuv me ntxhais Nkauj Seeb. Yog koj lub ua lub neej nyob rua lub nplaj teb, koj lub tib txuj kev txom nyem los ua lub sab lawm ntuj nti nyob tog Vaaj Yexus rov qab lub txuj es nwg yuav coj koj kev es koj txhaj yuav rov qab moog txuj tsev yog me ntxhais lawv Nkauj Seeb. Koj puas paub tas lub neej nyob rua lub lawm nplaj teb nuav tub tsis ruam los tsis khov, muaj nab ib nub Vam Yexus yuav rov lug hu nwg tej tub los tej ntxhais rov. Lub neej nyob rua lub nplaj teb nuav nyob tsis ruam es muaj nab ib nub. Vam Yexus yuav rov qaab lug hu nwg tej tub lawm tej ntxhais tej txhua tsav txhua yaam nyob rua lub nplaj teb nuav yuav muaj laj ncu. Vam Yexus yuav coj tub ntsej muag nyob ntawm ntuj ceeb tsheej. Es tug ntawd yog tug kws koj yeej yuav tau moog nrug Vaajtswv Vaaj Leej Txiv nyob tag nag ib txhab moog ib txhis nub uas kuv me ntxhais lawv nkaus. Saib yawg, nub nuav yog koj hnov Vaaj Yexus lub suab hu tes, ca le tig hlo koj lub sab lub plawv rov qaab lug txais yuav Vaaj Yexus. Muaj nab ib nub nwg rov qaab lug txug sau ib ntaag ntuj, koj txhaj hnov Vaaj Yexus lub suab hu. Ua tsaug rau Vaajtswv zoo kawg nkaus. Peb naj nub nyuaj sab ntxhuv plawv rau kev noj kev haus, kev noj kev hnav. Peb nyuaj sab tsis muaj nyaj tsis muaj txaj, tab sis kuas peb ncu has tas tug muaj tug pluag los txug thaum kawg, txhua tsav yaam ntawd yuav muab tso plhuav ca taag nrho, yuav nqaa tsis tau ib yaam nrug yug moog. Peb yuav tau lug nrhav Vaajtswv tag tag, peb ua tuab neeg nyob yog peb moog saib tej tug tuab neeg kws puab ua lub neej nyob lub neej muaj nyaj muaj noj muaj hnav, muaj vaaj muaj tsev ntau, muaj vaaj muaj tsev nyob, muaj khaub dluag ntau ntau, ces zoo le caag los muaj txhij muaj txhua. Yog peb yuav muab xaav rau ntawm nqaj tawv peb kuj tu sab tas peb tsis muaj le luag. Tab sis yog peb yuav muab xaav rau Vaajtswv lub teb chaws, txuj sa ntawm tug ntsuj tug plig mus nrug Vaajtswv nyob, mas ntau zag cov tuab neeg kws muaj nyaj, cov tuab neeg txawj ntse, cov tuab neeg nplua nuj, puab yog cov kws haj yam tsis xaav tuag vim puab tsis xaav tso tej hov. Tab sis kuas peb ncu na, yog lub sij hawm lug txug lawm, koj kaam moog tsis kaam los txuj kev tuag yeej tsis tso koj tseg le. Koj txawm yuav xaav nqaa taag nrho tej koj muaj nyob lub nplaj teb nrug koj moog, los tej ntawd puav leej yuav nrug lub cev lwj xyaw luaj xyaw aav tuab yaam koj yeej nqaa tsis tau. Tab sis tej ntawd yog tej kws khi puab lub sab lub plawv. Mas cov hov yog cov kws haj yam tsis xaav tuag yog. Hos cov tuab neeg txom nyem es tsis muaj le luag, ces nyob lub nplaj teb no los tsis muaj ib yam dab tsi khi nws li na, ces moog los nws tsis muaj dab tsi khuab nws lub sab lub plawv. Peb tsaa qhov muag lug saib ntau tug nplua nuj puab lawb dlaab tab sis puab tsis muaj Tswv Yexus nyob hauv puab, vim puab txuj kev khwv, puab tej nyaj txag, puab txuj kev nplua nuj tub tswj tub kaav puab lub sab lub plawv taag lawm. Yog le peb ca le ua Vaajtswv tsaug, peb txhob ntshaw txuj kev nplua nuj. Yog peb ua hum Vaajtswv tug dlej sab, peb nyob rau hauv Vaajtswv, Vaajtswv nyob hauv peb, Vaajtswv yeej tsis pub peb tuag tshaib. Vaajtswv yeej yuav pub kom peb muaj noj muaj haus ib yaam le lwm leej lwm tug tuab yaam nkaus hab. Kuv yuav lug nyeem nyob rau huv npe ntawv Yakaunpaus nuav, tab sis ca peb Muab lub sij hawm no fij rau Vajtswv tso, es peb mam li lug nyeem yom. Haleluyas, Vajtswv ntuj, peb leej txiv ua tsaug rau koj, koj yog tus zoo kawg nkaus. Lub suab lug txaj txuj nkauj puas tab yog koj qha rau tus tuab neeg kws nws nrhav txuj kev nplua nuj nyob lub nplaj teb tag hnub tag hmo, khwv rau tej nyaj txag, ua txuj kev nplua nuj qhev. Es Vajtswv, lub sij hawm peb lug nyob rau huv koj txuj lug, thov koj tus Vaj Ntsuj Plig dlawb huv yog lub tswv yim kev txawj ntse caj sa txhais koj txuj lug nuav pub rau peb. Lug ntawm koj tus tub Tswv Yexus cov ntshaav, ntxuav peb nruab sab nruab plawv, ntxuav tej kev nplua nuj, tej kev txaug kev txhum, kev phem kev qav huv peb lub nruab nrog moo kuam taag, caj khoob lug pum kev kaaj lug, es koj txuj lug yog txuj sa yuav lug nyob rau huv peb nruab sab nruab plawv. Txawm nyob lub nplaj teb no peb tsi nplua nuj, peb tsi muaj nyaj muaj txaj le lwm leej lwm tug, los txuj kev nplua nuj nyob nplaj teb nuav ib nub yuav moog ua luaj ua aav, yuav xyaw luaj xyaw aav, yuav kub nyab nrug lub nplaj teb. Tab sis ca peb txawj ntshaw lub ntuj ceeb tsheej lug ua peb teej peb tug, es txuj lug caj sa nuav yog txuj hauv kev yuav qha peb, yuav coj peb rov qaab lug cuag koj. Yog txuj sa yuav txuas tau peb rau ntawm koj kws yog txuj sa nyob ib txhab ib txhis ib sim neej. Es thov muab lub sij hawm nuav fij rau koj, cov kws tuaj koom tuaj noog fij rau koj, cov kws pum zoo koj pum zoo ca puab lug nov lug ntsib, yog koj cov miv nyuas kws koj tub xaiv thaum chiv keeb lug lawm tuaj nov tuaj pum tuab yaam nkaus, tsi has tug ntseeg, tug tsi ntseeg, tug xwb fwb, tug lawb dlaab, yog leej twg ntshaw kev nplua nuj dlhau, kev nplua nuj yuav rub nws moog rau huv ntuj tawg, yuav lug tsi tau rau koj lub teb chaws. Thov koj paab koj cov miv nyuas ntawm nuav txhua leej txhua tug tuab yaam nkaus. Es miv yaus txhaj thov muab lub sij hawm koj txuj lug hab peb suav dlawg tso rau ntawm koj tus tub Tswv Yexus lub npe kws dlawb huv hab zoo kawg nkaus. Haleluyas, amees. Peb yuav lug nyeem ua ke, mas nws has le nuav, nws has tas, mej cov kws yog tuab neeg nplua nuj, mej ua tub zoo noog kuv has, mej ca le quaj hab nyav, rua qhov kev txom nyem tub yuav lug raug mej. Tej kws mej muaj tub pob taag, hab mej tej tsoog tsho ntsaum kaab rws tub noj taag lawm. Mej tej nyaj tej kub tub xeb taag lawm. Tej xeb ntawd yuav ua tim khawv tawm tsaam mej, hab yuav noj mej cev nqaij ib yaam le suav tawg kub. Mej tau khaws nyaj ca rua lub sij hawm kawg nuav. Saib mas, tej nqe zug kws mej tsi kaam them rua cov tuab neeg kws mej dlav ua laj. Mej leej twg raug kev txom nyem, tug ntawd ca le thov Vaajtswv. Mej leej twg muaj kev zoo sab, tug ntawd ca le hu nkauj qhuas Vaajtswv. Mej leej twg muaj mob, tug ntawd ca le hu cov txwj laug kws saib pawg ntseeg tuaj thov Vaajtswv paab nwg, hab muab roj pleev nwg huv tug Tswv lub npe. Txuj kev thov Vaajtswv ntawd ntawm kev ntseeg yuav khu kuas tau tug kws muaj mob ntawd zoo. Tug Tswv yuav ntxiv sav ntxiv zug rua nwg. Yog nwg tau ua txhum, tug Tswv yuav zaam txim rua nwg. Yog le ntawd, Mej ib tug yuav tsum leej kev txhum rau ib tug, hab ib tug thov Vaajtswv paab rau ib tug, sub mej tej mob txhaj le zoo. Tug tuab neeg ncaaj nceeg tej lug thov mam muaj zug. Ua Vaajtswv tsaug. Qhov nuav yog nyob rau phoo Moob, nwg has zoo kawg nkaus rau kuv rau koj yom. Yog le cas peb ho lug nyeem rau phoo nuav es peb mam le yuav moog ib qho qho peb nyeem no peb yeej nov, tab sis cas peb mam moog me ntsis es peb nov ces peb khaws hab peb txhaj le yuav kawm tau yom. Mas phoo nuav nwg has tas, ca le noog koj tug tuab neeg nplua nuj. Ca le noog koj tug tuab neeg nplua nuj. Quaj txug tej teeb meem kws tseem yuav lug. Tej zag peb muaj coob leej ntau tug, peb tsi nplua nuj nyiaj txag, tab sis peb nplua nuj kev nyuaj siab, kev txom nyem, kev noj kev hnav, kev tsi sib hlub, kev tsi sib nkaag sab, kev sib caav sib tshe, txug ntawm lub neej nplaj teb, txug ntawm lub neej tug ntseeg ntau tsav ntau yaam yom. Kev nplua nuj nwg tsi has txug yog nplua nuj nyiaj nkaus xwb os. Yaam kws yug ntshaw tshaaj plawg yug nrhav nrhw kom yug tau ces yeej yog kev nplua nuj tuab yaam nkaus yom. Mas nwg has tas kom peb ca le quaj txug yaam kws yuav lug, tej teeb meem kws yuav lug txug peb. Peb ntau lub sij hawm peb thov Vaajtswv zoo li peb tsi ncu qaab has sub. Mas yog peb txawj nyuaj sab kom peb quaj rau yaam kws yuav lug raug peb, peb xob quaj rau yaav taag lug. Yaav taag lug tub dlhau lawm, txhob rov qaab moog seev txug, txhob rov qaab moog has txug. Yog peb rov qaab moog seev txug, peb rov qaab moog has txug, peb rov qaab moog tu sab txug yaav taag lug lawm, ces qhov ntawd yuav rov qaab lug nyob rau peb lub sij hawm tam sim nuav hab. Yog peb pheej moog ua le ntawd no ces yuav qheb kev rau dlaab Ntxwg Nyoog rov qaab lug ua hauj lwm nyob rau huv peb nuav. Tab sis kuas peb ca le, Vaajtswv txuj lug nwg yeej has tas kuas peb ca le quaj txug tej teeb meem kws tseem yuav lug nuav. Yog le peb cov kws peb has tas peb yog cov ntseeg, peb yog Vaajtswv cov me nyuam na, peb puas tau thov Vaajtswv quaj txug yaam kws tom ntej yuav lug yog tsi has kev mob nkeeg, kev tshaib nqhes, kev nyuaj sab, kev tsi sib hlub tsi sib nkaag sab, txug txuj kev ntseeg kws yug khawm tau qhov tsi tseeb na yom, hab qhov luj tshaaj plawg. Kuas yug tiv taug yug thev taug lub sij hawm yaav tom ntej yuav lug, tsi has kev mob nkeeg, los yog tsi has lub sij hawm yuav ncaim lub nplaj teb, los yog tsi has thaum kws Tswv Yexus yuav rov qaab lug, kuas yug kov yeej yog kuas peb quaj rau yaav tseem yuav tej teeb meem kws tseem yuav lug raug peb yaav tom ntej nuav. Tab sis peb tsi xob moog has txug yaav dlhau lug lawm. Koj txuj kev nplua nuj ntawd yeej tsi muaj nqes dab tsi. Kev nplua nuj yog has tas peb nplua nuj nyob rau huv Vaajtswv, nyob rau huv Vaajtswv txuj lug. Nplua nuj kev hlub, nplua nuj kev dlawb huv, nplua nuj kev ua ncaaj ua nceeg ua zoo, nplua nuj rau Vaajtswv ntuj lub teb chaws, nplua nuj rau txuj sa kws yuav moog nrug Vaajtswv nyob mas zoo kawg nkaus. Yog peb nplua nuj los mas txawm teeb meem tuaj los peb thev taug, kev nyuaj sab kev mob nkeeg tuaj los peb ua taug yog. Ho ib tug ncaim lub nplaj teb lawm los peb quaj los peb yuav tsi kawg peb lub zug yom. Yog peb nplua nuj seem hov mas nws muaj nqe kawg le. Tab sis yog peb nplua nuj rau yaam tsi caj sa xwb ces nws tsi muaj qaab hau dab tsi. Mas nws has tas Mej tej khaub dluag los tej khaub ncaws kws zoo zoo na yom, mas nws twb puv npo rau kaab yaim kaab noj es nws twb to qhov taag lawm, to qhov taag lawm. Yog ib cev khaub dluag kws zoo zoo kim kim na, to qhov lawm koj puas naav? Koj yeej tsis naav na. Ib ce khaub dluag tshab tshab koj yuav tau lug ndluag lawm koj puas naav? Koj yeej tsis naav. Mas Vaajtswv txuj lug nuav nws has tas, mej cov khaub dluag kws zoo zoo mas kaab tub muab yaim tub to qhov taag lawm. Txawm peb nyob rau lub nplaj teb, peb yuav nplua nuj, peb yuav muaj tsoos tsho zoo npaum le caag los yog to qhov taag lawm nws tsis muaj nqe dab tsi. Txuj kev nplua nuj ntawd nws tsis muaj nqe dab tsi. Mej tej kub tej nyiaj ces tub xeb taag lawm. Mej tej kub tej nyiaj xeb taag lawm. Yog tej kub tej nyiaj ntawd koj muaj ntau tab sis yog has tas xeb taag lawm puas muaj qaab hau dab tsi? Puab tej xeb ntawd tub has lug tawm tsaam. Puab tej xeb ntawd tub has lug tawm tsaam koj hab noj koj cev nqaj dlaim tawv taag zoo le kws suav tawg kub. Vaajtswv txuj lug nuav nws qha rau peb has txug, peb nyeem me ntsis peb mam rov qab lug txuas rau qhov nuav nws mus ua ke. Mas koj tau ceev los yog tau cawm txuj kev nplua nuj rau koj tug kheej, yog npaaj rau nub kawg los lub sij hawm kawg. Kuas peb paub has tas nws qha nuav, nws tsis yog has txug xeb tag tag xwb, tab sis nws has txug txhua yaam kws peb ua, es nws tsis dlawb tsis huv, tsis ncaaj tsis nceeg, peb ua phem ua tsis zoo. Mas tej ntawd, cov xeb ntawd, mas nws tub has lug tawm tsaam peb hab tub noj yug cev nqaj dlaim tawv zoo nkaus kws suav tawg kub. Es yug ceev hab khaws tej ntawd rau yug tug kheej tso rau nub kawg. Nub kawg yog nub twg? Nub kawg nub ncaim lub nplaj teb, nub kawg nub kws moog sawv ntawm Tswv Yexus lub rooj txav txim ntawm Tswv Yexus xub ndlag yom. Tej xeb ntawd noj peb no mas nws qha rau peb has tas yog kev peb ua tsis ncaaj tsis nceeg tsis zoo, tej kev ua nruj ua tsiv ua phem ua qas. Txhua yaam ntawd muaj qee leej qee tug mas nws xaav has tas tsis yog nws ua rau nws, tsis yog nws khaws rau nws. Muaj tej tug nws yuam kev, tej tug mas nws txhob txwm ua rau lwm leej lwm tug. Tab sis yaam kws peb muaj es peb ua tsis zoo ntawd, yaam ntawd yog peb npaaj rau peb tug kheej. Ces thaum kawg nws yuav noj peb cev nqaj dlaim tawv zoo le kws suav tawg. Thaum kawg yuav raug suav tawg muab tug ntsuj tug plig hlawv kub nyab taag. Kub nyab tsis yog kub nyab yaaj ntshis os, mus nyob rau huv lub ntuj tawg lub pag hav txwv kua hlau. Txawm yuav tiv txuj kev txom nyem npaum le caag los Vaajtswv txuj lug yeej qha has tas txuj sa ntawd yeej tsis tu le no lawm, yeej nyob taag moog le. Mas hnub no peb paub lawm yog muaj ib co tuab neeg, muaj tej tug tuab neeg qee leej qee tug mas txawm tsis tau tuag los tej kev phem kev tsis zoo, zoo le cov xeb ntawd tub lug khub rau nws tug kheej, Tub lug noj nwg tug kheej, tub lug hlawv nwg tug kheej thaum nwg tseem caj caj, vim kev phem kev qas, kev txaug kev txhum, kev khaum kev npam. Thaum cev nqaij dlaim tawv, yog peb xaav has tas puab yuav hlawv peb kub nyab cig laim pes lag, nwg tsis yog. Tej kev mob kev ntsaaj, ces peb yuav tau tiv, peb yuav tau nyaj. Tej kev nyuaj sab ntxhuv plawv, tej kev plag kev pluag kws peb yuav tau tiv, peb yuav tau nyaj. Txhua yaam ntawd nwg zoo nkaus le kws seb tub lug muab yug lub cev tsua taag, pua taag. Ces nwg zoo nkaus le kws yog suav tawg tub lug muab yug hlawv kub nyab nuav. Tab sis ntawd yog saab cev nqaij dlaim tawv dlhau le ntawd los tseem yuav hlawv tug ntsuj tug plig tuaj yaam. Txhua yaam kws yug ua tsis zoo ntawd na, yog yug khaws rau yug tug kheej tog nub kawg. Nub kws txuj sa tu es tug ntsuj plig yuav moog them, los yog nub kws moog sawv ntawm Tswv Yexus hauv ntej ntawm lub rooj txav txim, yug npaaj rau yug tug kheej xwb. Yog le nub nua peb nov txug qhov nuav na yom, peb tsis xob khaws txhua yaam kev nplua nuj kws yog kev phem kev qas kev tsis zoo npaaj rau peb tug kheej yuav moog raug txuj kev txav txim, moog raug txuj kev teem txim. Hab peb tsis txhob npaaj rau kev nplua nuj muaj nyaj muaj txaj ntau dlhau nyob rau lub nplaj teb, txhua yaam ntawd yuav lug hlawv peb tuaj yaam nkaus hab. Vim yog peb txuj kev nplua nuj ntawd tes peb muab txuj kev ncaaj nceeg, muab Vaajtswv txuj lug, Vaajtswv lub teb chaws cais tawm huv peb lawm tes peb yuav raug tuaj yaam. Kev nplua nuj mas yog dlaab ntxwg nyoog teej hab dlaab ntxwg nyoog tug es tsuav Vaajtswv pub rau peb muaj noj muaj naav, muaj vaaj muaj tsev nyob, txawj sib hlub kaaj sab lug, tsis muaj mob muaj nkeeg xwb, ces peb ca le zoo sab ua Vaajtswv tsaug. Yog peb nrhav nyaj nrhav txaj ces peb yuav muab Vaajtswv tso pov tseg. Mas nwg txhad has mus ntxiv tas, saib mas, cov tuab neeg kws ua hauj lwm nyob rau huv mej tej teb, puab taab tom quaj tawm tsaam mej vim mej khaws ib qho kws yog qhov mej yuav them rau puab no, ces qhov nuav yog luag ua num tab sis yug them tsis taag, yug them tsis puv yog yug muab rhu ib txha tawg lawm. Mas cov tub zug ntawd taab tom quaj tshev yug, quaj ywg yug. Muaj tej tug puab tsis has ncaaj nraim rau yug tab sis puab ywg tom yug nraub qaum.